Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت دق ما طافيو ان شاء الله هاي مدهقه الساقيه اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. Alors le dessert d'aujourd'hui, gardez-le bien dans vos petits cahiers parce qu'il est juste très bon, très frais, très facile, rapide. La tarte au citron avec juste des biscuits à la cuillère, vite fait, bien fait. Je vous assure qu'il n'a rien à envier. Un bon gâteau au citron. Parce que la crème, elle est très bonne. Donc, nous allons dire ensemble. Avec une belle meringue italienne aussi dessus. Une légèreté incroyable. De l'acidité. Allez, on y va. Et on va commencer la recette ensemble. On va commencer par la crème. Hein. Il n'y a pas de pâte. Donc là, je prends 150 ml de jus de citron. 150 ml de jus de citron. 70 g de sucre. Ou l'autre, je le laisse pour avec les œufs. Je fais chauffer. Je fais comme une crème pâtissière, mais au lieu du lait, je mets du jus de citron. Donc, on a le mélange taillé et là, je commence à préparer l'autre préparation. Un œuf ou 2 jaunes d'œufs. Hababit ou zouj sforat talbit. Donc, nous allons comment vous conservez vos blancs d'œufs quand vous les avez en excès. C'est ce que je fais tout le temps avec mes blancs d'œufs et c'est nickel. Donc les œufs tawana. Ensuite, on va prendre 20 g de poudre à flan ou pardon, pas 20 g, 40 g de poudre à flan ou la maïzena, sinon moitié-moitié. 20 g poudre à flan et 20 g maïzena. نخلطوهم très bien, dès comme la recette de toute manière. La poudre à flan, هذاك الفلان اللي ما فين نشريوه في الشكاير. Ça donne un très bon goût pour un bon goût et une belle texture pour la crème. نزيدو نديرو هذاك le sucre اللي قعد en mélange كيما ما فين نديرو une crème pâtissière classique. Et là, on rajoute la crème liquide, 70 ml نتاع la crème liquide. Une fois سخن القارص ديالنا كيما الحليب, là on viendra juste verser un tout petit filet sur la préparation تاعنا تاع les œufs et la crème. نزيد un zeste de citron pour renforcer encore plus le goût du citron في la crème تاعنا. ندير غير شويه. Il faut faire attention pour ne pas cuire nos jaunes d'œufs. Et là, je remets comme dans la méthode de la crème pâtissière. Je remets ma crème. Là, je vais bien racler les bords. Je remets ma crème sur le feu. Il ne faut pas la quitter des yeux. Elle va s'épaissir. Une fois que la crème s'est épaissie, on le beurre qu'on a mis de côté, 50 g de beurre. Parce qu'après, on va lui rajouter de la crème fouettée. C'est la crème liquide en chantilly. Une fois qu'on très bien la pâte tana, la crème tana, je ne vous dis pas. Là, je rajoute le beurre tana. Ensuite, je vais tout lisser parce que comme il y a un blanc d'œuf, on ne sait jamais. On va un morceau de blanc d'albumine qui ne s'est pas mélangé la crème terrée. Donc, je vais la lisser avec un mixeur plongeant. Voilà. On va la filmer à côté on va la filmer au contact. ونخلوها تبرد حتى تولي vraiment bien شاده روحها باش من بعدك ندخلوا لها لا كريم فويتي pour l'alléger. Donc هاد لا كريم درتها ديجا في لا روسيت تاعي تاع لي تارت اللي وريت لكم العام اللي فات. Et franchement vous pouvez la garder pour toutes vos préparations نتاع les gâteaux au citron, les tartes au citron, comme vous voulez. Hein. انا شوفوا je filme au contact. Je mets à refroidir. Donc, tu vois comment je conserve. On a des petits sacs de congélation. On nous 100 g, toujours le blanc d'œuf, dans le shkewra, on a dans le congélateur. On a les meringues, les meshkouk, les macarons. Voilà, il n'y a aucun souci pendant 6 mois. Là, je prends un 150 ml de la crème liquide, 150 ml de la crème, نضربهم en chantilly.
Là, je vais détendre ma crème au citron et je vais incorporer doucement la crème taille battue. نقدروا même نجوزوا لها le fouet électrique هكذا باش on va bien la lisser. Vous allez goûter de la crème وترجعوا لي الخبر. هنا نحكموا لي بسكويت تاعنا à la cuillère ونديروهم sur du papier sulfurisé, un grand papier cuisson. Alors هنا j'ai oublié une étape. Normalement, je dois imbiber légèrement. Légèrement ماشي حتى نهار خلاص ينحلو كامل لا. دوك تشوفوا نتفكر بلي ما درت لهاش le sirop. C'est un petit sirop au citron. نحط لكم la recette تاعو un sirop très très léger. Voilà, هاهوك. Normalement ديروا غير شويه هكذا باش ما تجيكمش ناشف كواكو ما يجيش ناشف مي دو بريفيرونس يعني pour avoir vraiment حاجه شابه كيما تقول هذيك التونسيه حاجه لو توب ديروا هكذا un sirop bien citronné. ومن بعد on va étaler كامل la crème ديالنا sur comme c'est comme si on avait un gâteau roulé. فكرني شويه في الجاتو روولي داك تاع زمان تاع العراس تاعنا في الجزائر. وهنا on va rouler doucement délicatement, c'est pas évident mais vous allez y arriver. Ne lâchez pas. شوفوا خشنوا راسكم en cuisine il faut تخشنوا راسكم شويه تمرميده شويه ترنجيق mais on va y arriver. Voilà هكذا ندوروه ومن بعد on va bien enrouler ونزبطوه très très bien. On va faire un boudin هكذا نزيروه comme un gros bonbon ونحطوه au frais. نحطوه pendant 2 heures. إلا شفتو ما عندكمش بزاف الوقت ديروه في الكونجيلاتور pendant 30 minutes باش يشد روحو. هكذا نزيروه كامل باش تشد لا فورم تاعو نخلوه يبرد ومن بعد on passe à la préparation de la meringue نتاعنا إيطاليان. هنا درت 50 مليلتر نتاع الماء و 150 مليلتر نتاع السكر نخلوهم يطيبوا ان سيرو à 112 degrés. نطلعوا لا كيسون تاعو لازم لكم ترمومتر بوغ هاد لا مورينغ. هاد لا مورينغ تخلوها في الفريغو فوق الكاطو ما يولد لكم الماء ما والو. هنا 75 غرام دو بلان دوف قيس دو بلان دوف et demi. Mais il vaut mieux avoir une balance pour tout ce qui est meringue هادو italienne et suisse باش on a vraiment l'exactitude. هنا نطلعوا لو سيرو تاعنا حتى ل 112 وهنا نجيو نديروهم فيلي بلا عقل. لي زو تاعنا كنا بداو كومونسي ا موسي ضربناهم شويه وهنا نجيو on va serrer nos blancs d'œufs. Ça nous fait une très belle meringue avec le bec d'oiseau. راكم تشوفوه. فوالا نخلوها حتى تبرد لو روبو تاعنا افون ولا الباتور حتى تبرد لا مورينغ. ومن بعد on vient passer à la décoration. هاني نحيت هذاك المسند ديالي شوفوا بالعقل لا روحوا له غير بالعقل ما تخافوش غير برك هاد لي بروميير اللي لصقوا شويه ميم با لصقوا ابري وحده يتنحى دوسمون دوسمون جوست مع دوك لي جونكسيون اللي كاين ان بو دو كول. vous inquiétez pas. هنا جو في ايغاليزي مي بور. دوك شوفوا كيفاش يجي الغولي هذاك داخل كامل الحبيبات بي لا كريم suffisamment de crème. هنا je prends un ado je vais mettre de la meringue sur ma petite bûche. Une petite décoration vite fait bien fait. Et ensuite je passe le chalumeau pour lui donner de la couleur. Voilà, là ما نقدرش نرجعوه للفوق دونك نديروا له un peu de enfin chalumeau من الفوق باش نحمروا له وجهو. Moi j'avais des citrons confits اللي كنا ديجا وسيناهم ensemble. تسيبوا لا فيديو في لاشين تاعي. فوالا تحبوا ترجعوه يبرد. انا راني قطعت شويه وهنا انا اللي دقت ماشي الجيش الانكشاري باسكو ماشي بزاف يحبوا القارص دونك هنا جو دي با واحد لا فريشور ما عندي ما نقول لكم. بيان سور سي اون دوزيام لا مورينغ elle est juste elle est sucrée juste ce qu'il faut. هذاك لا هنايا كوم ما شربتوش بزاف درت دي بيبيت دو جو دو سيترون حبيت فريمون القروصيه. راكم تشوفوا غير هكذا وسيت له جوج دميعات تاع القارص. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه كما مرة نقول لكم توجور الله يكبر شانكم ويعلي مقامكم وغدوه ان شاء الله وصحه سحوركم.